ki N ta pergunta-u. Mos, pa ke ki bu ta konvida ken ku ta pergunta, bu ten pergunta, onti bu pergunta Xabel kusa kusa pergunta-l? Ah, bu pergunta tranka fulha ku toru kusa kusa pergunta-l? N ka ta admiti, pa ta di mesmu manera. Ok. Bu sta meio no começo ou não? Ah? Ta matou. Pessoal, nu sta na casa hoje ku Jailson Tuber. Nu ba busca-l la Salineru. El é único convidado ki nu disloca di nos cidade pa na busca-l la si território. Mo ku ta xinti ku es atitude? N ta xinti emocionado e lisonjeado. Ami é especial e por isso, né? Por acaso, Jailson já tem 3 anos que nu tem estado em contacto na, na rede social, pessoal, através de Instagram. E já nu txiga di reaji a se vídeos di TikTok. Un rapazinho sima ta oja li, eh, txeu espontâneo, txeu querido, txeu fofo. Nton, eh, ta faze-m prazer di konxe-l pesoalmenti. Dja nu ten 24 ora en konvivênsia, di forma intensa. E mo ku ta avalia es 24 ora ki nu stive djuntu, mano? Estresse, fofura, dramatizason. Ou seja, tudo di bon. Tudo di bon. Claro que tudo di bon, dintu ku mi claro ta xinti, hein? Oh. Pessoal, um, Jailson Tuber, quem que é Jailson Tuber? Fala ali. Jailson Tuber é um rapacinho desde Saliné, um rapacinho acima cabo de fla, um rapacinho txeu comportado, entre várias aspas, um rapacinho que sempre estava atrás de aquele que ta pensa e que ta acredita, pamodi um rapacinho super proativo, um pode ser doido, mas dja N tene nha futuro bem trajado di kusa ki N kre ser, kusa ki N kre faze, kazu N da erradu, N ta torna tenta, ou seja, um rapacinho txeu persistente. Muita algen pode ten un ideia erradu sobri mi, pamodi mi é apenas más un. Nau, ami é apenas un ki ben pa faze diferensa. E kel-la ki es ka ta mutu intende, e kel-la ki N ta kre pa es konxe kel otu ladu, Jailson. E ki diferensa ki bu kre faze, Jailson? Ki diferensa? N kria dexa nha nomi markadu. N ka kre pa algen gosta di pa fla si, Ah, é kel rapasinhu ki ta faze TikTok, el kume. Nau, mi N kre ser u rapasinhu ki ta faze TikTok. Kel rapasinhu kriativu ki ta faze vídius orijinais, ki markas ta kridita nel, ki pesoas ta kridita más ainda. Pamodi nha trabadju ku públiku. Realmenti Jailson ten konkistadu várius pesoas, enprezas i non só, sa ta disputa si nomi i si rostu pa sta na ses na si publisidadi. Uh, o ku ta xinti Jailson? Ora ki bu ta odja isu, é ora ki pesoas ta txomau pa bu faze un sirvisu, kal ki é bu sentimentu? N ta xinti ma pelu menus nha trabadju sta ser valorizadu pamodi N ten uns xis tenpu ta faze vídiu, N ka ganha kuazi nada, nun grandi tiston. I oji en dia, pa marka txiga na mi é pamodi es ta kunfia na nha trabadju i pamodi N sta faze un bon trabadju pa kel ki N ta kridita. Ya, é pur isu. N ta xinti bastanti kiridu, sima bu ta fla. Rostu mo besta. Aô pessoal ka ta xinti ofendidu oras ki bu ta traze kes tipu di di termu li asi na bus vídius? Na Kabu Verdi tudu é keston di kustumu, pamodi na komesu pesoas ta kritikaba mi pa ta fase ker dizer. Bu é más midjor ki algen bu sta fla algen gosta ma besta. Ma oji en dia dja es kustuma ku kela, es ta kurta ki N ta fla kela. Nha bordon. Uau. Kal é otu bordon ki bu atxa ma é bus preferidu asin dipôs di rostu ma besta? Bitxu, un apelidu txeu karinhozu, pobri, pamodi na Kabu Verdi riku é poku, si ten ka odja, pulítiku ta konta ka si. Kanasoa, ki é un kuza ki N ka da ningen signifikadu, gentis é marketing, dipôs N ta ben revela kuse ki signifika kanasoa. I axu ki kila. Kal ki é segredu pa felisidadi, Jailson? Segredu pa felisidadi é ser bo mesmu. Ah, é? Ami N ta kridita ma un algen óki ser bo mesmu, bu ka ten ki finji nada pa ningen. Si bu sta tristi, bu sta tristi. Si bu sta kontenti, bu sta kontenti. É kila. Vive bu vida, skese prublémas. Alvês nau, pamodi prublémas é txeu, kónta pa paga, algen pa bu lida ku el. Minus N ten 24 óra ku Anilton, sô stress. Má N ta ama-l gósi. Abo, ki prubléma bo, Jailson, bu ten nes mundu li? Prublémas? Anilton, si N vira na konta-u tudu nhas prubléma, bu ta xinti bu ta txora. Primeramenti, N ten narason, N meste faze plástika. Segundamenti, N ta mora na un zóna afastadu di mundu, alvês N ta xinti N ta xinti poku. Ah, é? Ya. N ta kre namoraba na un kau más asi, asi, asi. Más ajitadu pa mi, iperativu. Nton, N ta kre un lugar aos alturas. É un zóna kalmu, Rubera ta traze-m pas. Má, N ten monti prublémas, fidju. N ten prubléma ku nhas pais, pamodi N ka ten mutu proximidadi ku nhas pais. Es ka ta liga-m, N ka ta liga-m. N ka ten ténpu. Gósi, úniku kuza ki N kre é xeki, money, trabadju, business, skóla. Du réstu, si ben, ben. Si ka ben, ki inporta-m. Uh, bu ta xinti ma bu ta, bu ta, bu ta konsigi ganha independência nes uh, mundu di rede social? Ou inda bu ta atxa ma bu sta aquém do desejado? Nau, mi N ta kridita ma N ta ma N ta ben konsigi, na N sta na prusésu. Tipu, gosi bu pode fla ma mi é ka Whindersson Nunes, pur izénplu. N ta kridita ma sin, mas pur enkuantu tamus indu pouku a pouku. N ka pode ben fla un kuza gosi li ma, mas N ten serteza ma mi N sta ben da riku. Serteza, kel-la N xinti na alma. Désdi ki N nanse, N xinti kel óra ma mi é un algen ki ka ben sô pa mundu pur si. Riku, dinheru, N ten ki ba viaja ku bo, N ten ki leba-u algun lugar. Ah é? Klaru. Nton, N pode garanti ma bu ten paga un pasaji pa Dubai ô pa alguns ilhas asin paradisíaku? Maldivas, vamos, bora. Nton, Jailson, bo sta ta riferi a bu zona i bu ta rifiri ma un di kes prubléma di bo é vive na un sidadi ô na un zona distanti di kel ki é zona más ajitadu, si kalhar. Agora, ki potensialidadi ô ki kuzas bons ki bu ta enkontra na, na bu sidadi, na, na bu zona la pa Salineru? Un kuza ki N ta enkontra txeu, tipu é un zona kalmu. Apezar di N ser txeu ajitadu, alvês kel parti kalmu N ta kurti-l más. Alvês N ta kria pa nha zona ser un poku más dizenvolvidu. Tipu pa tinha más kuzas, más Pa pesoas tanbe era más menti abertu, pamodi N ta xinti ma pesoas ten txeu limitason na kuza di pensa. Si bu faze un kuza gosi li, é kel óra bu é kritikadu. N panha N bisti ropa di mudjer, é kel óra uma bran bran bran. É kel-la, zóna pikinoti é si, N ka ten nada faze. Li si nu ta entra na bus personajen, óki bu ta fala di ómi ô mudjer, bu ta bu ta bu ta inkara tudu es dos personajen. Na kel ku ta xinti más avontadi, óras ku ta faze mudjer, óras ku ta faze ómi? Pur akazu go, pera fla, personajen di mudjer é más engrasadu, é más top si. Pamodi, imajina, N ta, tipu, na zona konvivi ku mudjer txeu pamodi nha kaza maioria di pesoas é mudjer i normalmenti kel vídiu di mai ku fidju e ta ritrata un kuza sobri kabuverdianus pamodi bu sabe ma maioria di mais ki ta vive ku fidju. Pais ka ta sta mutu ku fidju, nton ta leba kel realidadi la di kes kuzas ki mininu ta sai di kaza, ki mai ta da bafatada, ta da na rostu, ki ta inpara la N ka sai pa undi. É pur isu, é marketing. N ten ki faze kuza ki pesoas ta identifika. N ka pode panha, pur izénplu, un kontiúdu di la fóra mi N transforma-l na Kabu Verdi sendu ki ka ten nada a ver ku realidadi di Kabu Verdi. É kel-la. I tanbe sénpri ten un mensaji a pasa. So, tipu, si algen intilijenti ta panha, mas si algen ki sta la so pa odja, pa kritika-m, Pa fladu mi odjan ka ta panha. Nhas vídiu senpri ten un mensaji la na fundon pa da. Kuzê ki ta faze-u filís nes mundu, Jailson? Kuzê ki ta faze-m filís? Primeramenti, nha saúdi mental. Segundamenti, dinheru, pamodi dinheru N ta kunpra kuza ki N meste, N ta satisfaze nha nisisidadis. Apezar di muita gen ta fla ma dinheru ka ta traze felisidadi, ma N ka ta inporta. Gósi li, pa atxa 200 kudu na rua, ta muda nha dia, ta da un sumu, ta da un kaxa tridenti, pá! Txiga namora minês. Nton, é isu. Abo sa ta fla nton ma dinheru ta faze-u namora minis? Bu kre fla ma minis sa Não, mi fla intereseru? tridente, ka bu generaliza. Hum. O ki kuzê ki ta kunpra tridente? Tridente, ami gosta di tridente pa ten un altu. Hum, hum, Você entende? Kuzê ki ta atrai un omi? Kuzê ki ta atrai un mudjer na vida di oji? Kuzê ki ta? Na mundu di oji, kuzê ki ta atrai un omi? Kuzê ki ta atrai un mudjer? Atrai. Ami, pur izénplu, mi ki ta atrai na algen é karáter, un algen auténtiku, sinpátiku. Dinheru, N ka meste dinheru pamodi dinheru N ta konkista ku nha trabadju. Apezar di oji en dia N ta mostra na vídiu ma kel mudjer, kel personaji feminina fundenga, gosta di ómi ku dinheru, mas pur akazu dinheru N ta konkista. Dus restu dexa ben. Mo ku ta distrinsi un feiu i un bunitu, Jailson? Mo ku ta distrinsi Nau, un feiu i un kel-la bunitu? bu ta di lonji, ten otu algen ki é feiu propi. Nau, kel-li N ka ta julga, ningen ka bai fla ma beleza relativu sin, é pur isu ki N ntende meu. Pa mi otu algen é feiu, pa bo pode ser bunitu, má N ka sabe N fla ma feiu ka izisti, izisti sin. Ami N ta txora nha kabesa fia alves. Ten dia ki autostima ta sta la di riba, ningen pa ta txá, má ten dia tanbe ki N ta sta na fundu di posu. Kal ki é bu maior difeitu? Nha maior difeitu? E inpasienti. Kridu, mi N ka ten paxénxa ku ningen, nen ku mi, nen ku algen, nen ku nada. Yeah. N ka ten paxénxa. Jailson tanbe dja tive pozisionamentu na árias pulítikas, óras ki nu ta volta atrás, undi ki bu ta ba na parlamentu, na kel sénas di infantu juvenil, bu stive la prezenti, Dos juntu bes. ku otus adolexentis i jovens. Bu tive di, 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 di fala algun bes ô bu, bu dexa algun kuza ki bu anotaba pa bu pozisionaba ku ka txiga di faze? Pur akazu la, tipo, é txeu limitadu nu fala pamodi senpri profesor ta da-nu instruson di kuze ki nu ta fala, mas ami N bai, tudu bes ki N bai foi livri. Na un nu fala, nu falaba sobri álkol, na tudu dos N bai ma N ka fala kuze ki N kre koretamenti. I na sugundu bes ki N bai, N fala tanbe sobri pamodi ki es ta xinta tudu dia, es ta dibati di várius asuntus di país, aserka di país, sendu ki na fin es ka ta rezolve sobri nada. Ami ta kria odjaba más prátika di kuza na papel, pamodi kuza na papel kuazi kalker algen pode skrebe. Papel é un kuza ki ta prudu na lumi faxi. Anu nu kre odja kuza kontise, nu ka kre uza kuza atoa. É kel-la ki N fala na parlamentu na sugundu bês ki N bai li. Mas pa kuzê? Es ka sa obi-nu. Kuma ku ta avalia situason di país, stadu di nason? Kabu Verdi sta na un stadu di dekadênsia. Ami kes genti sta na tipo ami N ka ten partidu, N ka gosta di muntu di pulítika, mas Kabu Verdi N atxa ma meste midjora na un nível grandi. Kabu Verdi é un país, es ta di li pa 2030 Kabu Verdi ta ben atinji si altu dizenvolvimentu. Ki dizenvolvimentu? Kon lisensa, Kabu Verdi sta baxu, nível baxu. 1, Falta di inpregu pa jovens. Taxa di kriminalidadi ta aumenta tudu dia. Pamodi? Abo si ka sta inpregu, é kuze ki jovens ta ba faze? Alvês nu ta minte intende kazus di joven. Más palestra pa insentiva joven entra na mundu di disportu, entra na mundu di trabadju. Gosi kuze ki es kre? Droga. Ou seja, nos país ka insentiva joven pa nada. Tudu dia, kriansa é futuru da umanidadi. Nos é tudu dia, fidju. Abo nu ka sta djobidu, nu sta fladu so na boka pa odjadu, pamodi es gosta ganha fama en sima di kriansa. Kriansa sa ta da. Es ka sta mutu djobi pa nos nau. I nos go ki ten ki ben muda isu, pa nu ka fika sima es ki sta na puder. Ten ki ben pui nos país la di riba pa nu ka kre o ki algen ben Kabu Verdi pa fasi bon país, bunitu. Ya, nu ka kre pa nos baradu mal pa fora nau. Apezar di kel kuzas ki bu ta odja si en termus negativus, kuzê ki ta agrada-u nes Kabu Verdi li? Kuzê ki ta agrada na Kabu Verdi? Tarrafal agradan. Juro. Minis Tarrafal é lindo, tem bons gentes. Minis Tarrafal ku Somada, nha coração é tem. E praias, kel ambiente di pessoas ali, N rapara ma pessoas di Cabo Verde ka txeu, ma maioria é txeu acolhedoras. Pessoas ta da ku kunpanheru, ta kontise un kuza gosi di tudu mundu ya sta la pa ba djuda. Ya, kel é un pontu puzitivu na Cabo Verde go, pessoas ta djuda kunpanheru. Nem tantu, mas ta djuda ku se poku ke pode. Nes mundu di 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 sta na mídia, exposison i tudu mas, algun bes bu xinti ma ma bu ma bu devia dizistiba, ma ka ma é ka un kuza pa bo? Nau. Tipu, pensa na dizisti sin, mas N ka pensa nunka ma é un kuza pa mi, ma senpri N gosta parse, senpri N gosta di kamera. Muita gente ta fala assim, não, sta li, nka muito gosta parse. Ami gosta parse, mas só que odja um câmera nta fica tchambo. É isso. Mi gosta de câmera, gosta de alegra pessoas, gosta de leba um pouco, pamodi nos vida às vezes é meio amargo, todo mundo sabe. Às vezes nta tipo, como mi feliz, Yeah. nta quer leba felicidade pa vida de outro alguém também. Ou não? Kel ki é bu mison, leba Kel ki é felicidade. nha mison. A- Além di, di, di humor e tudo kel ki bu ta faze na mídia, bu ten outro sonho em termos académico. Uh, pode falar-nos del? Futuramenti, N ta kre ser un ator pa má filmis, kredu, i tanbe injinheru. Tipu, injinheru di software, informátika, eletrotéknika, kes sénas la. Pamodi sénpri N gosta di teknolojia, apezar di N ka mutu bon, mas N ten ki prende, N ten ki da ótimu prufisional na tudu ária ki N ba dizenpenha. No sei, ma bu ten bon, bu é bon alinu, alunu, bu ten stadu ta entra na alguns kuadru di onra. Excelência, fidju. N ka kolega. Bu sa pretende kontinua bu studu dipôs di désimu sigundu anu pa pa entra pa universidadi, pa sigi un karera akadémika ô bu ta atxa ma bu kre aventura nes mundu di mídia sosial? N ta fla maioria das vezes ma N ka kre bai universidadi mas N ta bai sin. Axu ki ami N ta konsigi faze tudu ao mesmu tenpu. So si N si N planeja N ta konsigi. N ta studa, N ta manxe N ta bai nha skola, N ta manxe N ta faze nhas aventuras, N ta manxe N ta faze kes otus profisons konplimentaris, tudu. Basta N organiza. Tudu kuza é tenpu. Munta gente ta fla si, Nah, ka ten tenpu. Tenpu bo ki ta faze nha irmon. É kila. Nton N kre faze sin, N kre invisti na nhas sonhus, N kre faze tudu. Tudu, tudu. Bu ten, bu ten, bu ta sufri alguns, uh, bu ta xinti ma bu ta sufri alguns prekonseitu na, na bu forma di ser, bu forma di aji na, na internet? Não, hoje em dia preconceito é palavra forte. Hoje em dia está acha que alguém que é fã, que quer te admitir, minha fã que estava criticando, tipo isso. É? Yeah. Você vestir de roupa de mulher, mas você filha, não sabe, é que à toa não. Isso não tem jeito sim. Nha mano, e que cubo? Nha jeito, nha jeito, bu tem um jeito quem nga criticou. Fica na bu lugar, nta fica na di meu. Mi gomi sem muda nha jeito pamodi bu ka kre pa N ser asi. Si bu gosta di mi, alegria ku bo. Si ka gosta di mi, problema di bo. E muitos problemas. Pamodi ki ki ka gosta di mi ten vários problemas mesmo. Nem ka ta faze maldadi pa ninguém. Oh no. Oh no. Outro talento ku ten ki no mundo, mundo ainda ka descubra asi. N sei canta, gente. Oh. Obrigado. Si, si. N ka sei canta não, mo. N ka sei outro talento. Ah, mi sa sério, alvês ta pergunta kuza ki kuza más ki N sabe faze. Ka ta sai nada, nada. Bu ka sabe faze kumida, bu ka sabe kuzinha, nen un pratu bu ka sabe Gente, faze. juro ma alvês ta da gana ser kuzinheru. Senpri N ta inventa kuza ki N ta odja na YouTube, ma maioria das vezes, 99% ta da eradu. É? Palmas pa mi. I ka dura li ki N spludi un bandeja di bolu dentu di fornu. Bu spludi N pui bandeja? fermentu, más ki farinha, fidju. Spludi? Spludi! E! A sériu? Sériu. Ki era bolu di kuzê? Era bolu di sinora, N tinha até ku ideia, kubertura di leite, filhu. Yeah. Senpri N tive boka sabi. Mos. Spludi. Otu kuza, abo em termos di kumida, kuza ki bu ta prifiri? Dosi ou salgadu? Ta dipende, pamodi dipôs di, dipôs di kume dosi, bu ta kre salgadu, dipôs di kume kualker un. Tudu ki ki ben na rei di pexi, tudu kumida ki ben ta ben na boka. Yeah. Yeah. Ah, bu txiga di faze algun tipu di algun vídiu ki bu ta odja fla, N ka kurti? Ten alguns vídius ki N ta faze ki N ka ta kurti, ma N ta fla si, spera si, ten monti pesoas ki gosta di nha vídiu. Será ki alvês N pode ka kurti, ma es pode es kurti. Ali N ka sen trabadja pa mi, N ta trabadja pa públiku. Mas alvês kel vídiu propi ki N ka kurti, N ka kurti mésmu, alvês N ka ta publika. N ta fla si, meste meste muda algun kuza, N ta bai N ta torna regrava ô N ta dizisti del di un bês. Dja bu txiga di resebe algun komentáriu ki ki machuka-u? Por akazu, ku dés ki sta na kel mundu di kel redi li, ti oxi txiga un komentáriu pa ki senpri ta fla si, uhum, N ta pasa nha komentáriu la. Alvês N ta responde, tipo algen ta ta fla, ta fla si, tipo ta komenta algun kuza eradu, ta fla si, uou, obrigadu, dexa-m txeu emosionadu. Deboxi, fidju, bu ten ki trabadja ku ses menti, bu ten ki mostra-s ma ki ta manda na kel teritóriu li é bo. Ki ta publika é bo, ki ta responde komentáriu é bo, nton bu ta fase di manera ki bu kre. Bu ten autoestima altu? Autoestima altu? Mais ou menos. Sima N fla kel dia, ten dias ki ta sta la di baxu, ma óki sta la di riba ka ten ningen ki ta tadja-m. Ningen. Sa vali pena sta na Tarrafal? Yo, Tarrafal é top, top, top. Mar top. Companhia di Anilton. Alvês sim, alvês não, ma é top. Meninas, quem de Tarrafal é só top. Jailson, bu sa ta kre falta Tarrafal li na es zona. Kusa ki N pode pega gosi li? Bu ten gana falta. Nha companhia ma ka sa tão asi. Quer dizer, bai Tarrafal inteiro. Fidju, bai um padás. Ih, ma mi representação viva do que é que é Tarrafal. Dja ben odjan. Ka nun Anilton. Ami é munti graciosa, es ka fla-u. Munti graciosa, nananana, un hora na bu ladu ta fase-me poku. Fase-me oji ku ta mata-m. Abo di bikini, bo ta fika galante go, fidju. Convenhamos. Abo mo ku ta fika Gostosa! Sempre bu brilha, ou não? Nada ka muda. Abo, kel internet di vizinho, qual é? Bu ta paga pa fim di mês ou é um Gens, pa N para pa N agradese nha vizinho. Celestino. Meninas, se kaba pamodi el pos N ka ta fase vídeo pamodi credo, manxe pu saldo. Meninas, N ta manxe, N ta panha se wifi, N ta publika nhas vídeos. Ta xinti dentu sol alves, mas ta bali pena. Meninas, credo, vizinho la djuda-m bastante. Obrigado, se so dja-m lision. É isso. Bu ta atxa ma em termos de serviço de internet na Cabo Verde ma sta caro ou bu ta atxa um preço justo? N ta atxa un presu asesível, ma N ta atxa ma i kualidadi tanbe alvês é ka bon pamodi tipo na nha zona i tipo na praia é bon rede, ma na nha zona ki é lonji, tipo zonas di periferia, N rapara ma es ka ta leba ku tanta kualidadi kel kobertura internet. Kel-la ki tanbe é un pontu negativu di mora na nha zona. Ka ten internet di kualidadi, pur izénplu, N ta pasa óras ta publika un vídiu, sénpri ki bai alvês ta tranka un parti, ta ten difeitus algun parti dja. Jailson, kuzê ki ten nes mundu ki si pa bo ta dexaba di izistiba gosi li? Maldadi, géra. Ami, imajina si mundu éra tipo sô pas i amor. Apezar di mi é un pesoa ki gosta di konfuzon, má imajina si mundu éra sô pas, amor asi. Kredu, éra top, mo. Imajina tudu óra géra li, faka li, konfuzon li, intriga li, fofoka li. Kredu, fofoka ku pati é sábi go, komenta di vida di algen. Má, ku limiti, N ka kreba tinha maldadi na mundu, pa ka izistiba. Nton bu kurti fakada ki i Vanessa da? Ka bu meti nisu! Ka bu meti nisu! Ta pui na prublema. Nha amiga, nho dexa-l. Não, mas N ta fla, óras ki bu ta odja, pur izénplu, Kabu Verdi, en termus di pozisionamentu di nos jovens, sobritudu na internet, bu ta avalia-l modi puzitivu, mediukri? Ridikulu. A ver. Ridikulu. Jovens di Kabu Verdi sta pozisiona so pa kuza futil. Kuzas ki devi mudadu, kuzas ki é pa nos mesmu, nu ka sta papiadu nau. Kuza ki oji en dia Futilidadi, en jeral. Si mi N fika ta papia un pur un, N ka ta sai di li. Nton, pur isu, jóven meste Ses menti meste abri. Es ta fala so kuza ki ka ten nada a ver. Kuza ki gosta di es ka ta leba-l. Es ka ta dexa marka li. Bu kre pa N lenbradu sobri tal kuza, tal kuza. Ka ten. Ah! Nhos atualiza, gentis, ki nhos ki sta ta sisti-m li sin. Si bu ten fidju, si bu ten, si bo mesmu, tenta muda bu pensamentu pamodi bu pode sta faze si pa sai, ma na fin bu ka sta ganha nada. Konhisimentu adkiridu sta pésimu. Yeah. I si bo komu kre ser un enjenheru di software, ki prugrama ku ta ku ta produziba pa pa midjora muda pa midjora mundu? Bu faze un pergunta difísil gosi, pa inda surpreza. Spera N pensa. Yo, N ten mutu prugrama, kel pergunta li espesífiku, ami N ka ten tipo nada espesífiku. Nton, Mike, abo ten un sonhu di faze enjenharia di software. N ten Purkê es sonhu di sonhu? Tipo, pamodi desdi pikinoti N ta sisti kes kuzas la, kuza di prugrama, site, kes senas la, da ku mi. Ki site bu ta kre fazeba ki na ka izistiba ki bu ta atxa ma ta ser benéfiku? Nasa, ka izistiba. Nton ki kontributu ku kre da pa mundu di software Não, ki calma, ki ka kre bu sabe? meti nisso. Não pode nem impressiona nhos. Bu pode, mo kel mo ki N fla kel ora. Bu pode kritika nha prosesu, mas não nha resultados. Ah. Inda só sonho ku ten, né? Só Inda não ka sonho. se kuze ki ta Sonhos ser. ta kontinua bibu si Anilton tenta mata, bu ta morre bo. Ah é? Nka ta mata bu sonhos. Mi sta li pa djuda konkretiza bu sonhos, Você, mano. Anilton, minis Anilton, nha shout, nha shout. Sempre no brilha, ou não? Kuza ki muda nada. Uh, kal ki é projetu ki bo Jairson bu ta atxa ma bu ten ki faze pa faze-u fika riku? Projetu? Algun kuza ki bu atxa ma bu ten ki faze pa fika, pa bu fika riku? Projetu, un projetu so. Tipo, algun kuza ki bu ta atxa ma bu devia faze pa fika riku? Tipo, por, ani ten 17 anu, ku presipitan. Meninas, por enquanto, por enquanto, dexa-m bai, N sta bai naquele caminho li. Ku nha skola ben studadu, si pa N ganha bolsa pa N studa fora. Ku keli, ku kel trabadju li tanbe ki N sta nel na redi sosial, N ten txeu projetu. N, kazu, bu sabe, N ten várius tipu di investimentu ki N pode faze na Kabu Verdi, mas imajina un Un linha di Uber na Kabu Verdi ka ta daba stop. Yeah. Munti Uber. Fladu ma es tenta inventa un na Kabu Verdi ma ka bati. Nen ka ta limia nau, é pa ka das publi. Mas, N ta atxaba interesanti un linha di Uber na Kabu Verdi, ya. Ka ten. Wow. Kuzê ki é vida, Jailson? Vida. Vida é un kusa ki N ka sabe fase ki izisti. N ka sabe fase ki ben mundu, ma nu sta li pa nu vive, nada fase nu ka ten. É isu. Vive, vida É uma rabeza, é un alegria, é un tristeza, é tudu misturadu. N ka pode ben fla so ladu bon, pamodi na nha vida é meio asin, mi asin, nhos ben tenta studa-m, é sima studa mo ki mundu surji, teoria Big Bang, teoria di kriasionismu, tudu teoria nhos ten ki studa-m pa nhos intende-m. Uau. N ka sabe. I kuzê ki é mórti? Mórti? Mórti é ku ka ten vida más, ku perde vida. É ka si? Bu ta kridita na vida dipôs da mórti? Nau. Bu ta kridita na finadu? Nau. Uh, bu ta kridita na kaza É, kordas? pe, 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 finadu go, é un kusa meio asi pamodi alvês mo bu ta algen ta entra na algen ta papia kel kusa la bu ta faze hum existe alvês ta faze nah kel é so spritu mas spritu ku finadu alvês ta mesma ah tudu kusa ki ki morre dja bai fetisera N ta kridita minha parte alvês nau alvês sim mas N ta kridita sim Ah, é? pamodi ten muita algen ki ten ten un ar asi di bruxa ten ki ten mundu li é mutu grandi pa ka izisti fetisera Na, izisti sim. na bu zona algen kustuma entra na algen? Ten algun Klaru, konhisimentu? tudu zona finadu ta entra na algen. Tudu zona algen ta entra na algen. Bu kustuma sisti algun asi N kustuma oe kontisimentu? finadu ta kamba na algen. Modi? Finadu ta kamba na algen. Tipu, N ka oe, ma fladu ma finadu sta la, mi fika la, N ta ben oe. Kile modi? Mo mi da ki finadu ben kamba na mi, ta mata-m, ta mata-l tambi. Finadu ben kamba na mi, N ka ta dexa. Kuse? Ka bu meti nisu. Au, si bu more gosi, bu ten pusibilidadi di volta tera. E, aí Kuse ele, ku ta fazeba bo? aguentou. Aí ele, aí ele morre, fica finado, e ben matan. Ó ki morre também ta fica finado, ta conta dos finado, ta matal tambi. Si vira era. Não, mas só falou, gosta de bu more. Uh, si bu tivesse possibilidade de volta terra, Kuse kuse ki ku na ta, fase? kuse ku ta fazeba Nta diferente? toma tudu nha dinheru nta kol, pa ninguém ka fika ku nha raça, pa es trabadja também, sima N trabadja. Pamodi kantu ki N sabe ninguém ka dan. Meu, kuse ki dinheru ta sirviu ladu la? Ou bu atxa ma dinheru Pa pa es ka fika ku el, pa es pa es xinti sorti tanbe, mo ki N konsigi, pa e ba konsigi tanbe. N ka ta dexa ninhun família ku nha eransa. Ah, bu é É, riku? algun família di meu ki móre pode dexa-m ku eransa, ki N ta fla avulsu, soltu, ok? Love nhos. Ah, bu é riku, Di saúdi, acho ki sim, ma mô faze un konsulta, ela fala ma nada N ka tene. Ami eu deixa de saudável, não. Sempre Minha nu sorry. estraga. Sorry, gente. Depois não tá com pul. Depois não tá com, cometi isso. Yeah. Ki, ki disiplina em termos académicos, escola, ki foi mais bom nela, assim, ta xinti ma foi bom? Mas ano quando está acabado na escola, a escola esgotão, já chegou um momento, já chega aquele momento da escola esgotão. Não tem disciplina, tipo, não gosto de disciplinas práticas, tipo matemática, Yeah. assim, yeah. Mas cada disciplina que ainda fala, gosto de uma minha bom, uma minha mais bom, assim. Minha, eu gosto de empreendedorismo. Eu gosto de empreendedorismo de dinheiro, ideias. I like dinheiro, I like money. Desde pequenote, me prende. Mas dinheiro é uma coisa importante. Mesmo que muita gente fale que é importante. Bom, gosto de coisa de dinheiro. Agora, gosto de mudar pescoço na chão. Dinheiro, não é? Reto hospital. Se eu tenho dinheiro, que eu fico, eu morro, tudo. Gosto de mesmo comigo, já sabe, dinheiro. Um coisa agora. Dinheiro, tu como felicidade, sim, meninas. What? Nem acha, tipo, cumpra. Não, que cumpra, para cumprir palavra forte. Imagina, gosto disso que eu tenho dinheiro para nada. Vou ficar triste, com muita conta para paga. Frustrado. Mas aquilo é que é felicidade. Aquilo é felicidade, não. Metade de dinheiro, metade de bom mesmo, de saúde mental, tá junta, credo, pá. Aí já está feito. Bota, imagina agora se um senhora que tem esse filho. É que tem nem cinco tal, cinco tal não, 200 escudo uma papa gosta carro, pede menino papa. Essa gosta de muga se fica. É triste. Ah, bom. Gosta de botar tipo bu pouco dinheiro, 200 escudo, buda um menino um papa, por exemplo. Outra gente sabe, o menino só te come, que ele é que é importante, te cria feliz, saudável, forte, com massa, com músculo. É isso. Imagina Deus parece gosta de na frente, falou, meterou possibilidade de realizar três desejos. Consegui botar pedir? Primeiro, para a fome acaba no mundo inteiro. Segundo, minha saúde mental tipo um mais leve, menos precipitado. E terceiro, coisa que ainda falar. Tipo, pecava com fome, pecava com maldade no mundo. E que stress lá? O mundo já está feito, filho. A mim com minha saúde mental. Pessoas com barriga cheia, isso é maldade. O mundo está funcionando bem. Não pode estar exagerando demais, mas é sim. O mundo tem que mudar. Qual está mal? Tempo está pouco. Barriga está vazio. Você vive num terra onde o salário mínimo acho que é 3 mil escuros, se não me engano. 15, já sube. Já sube? Se Oficial? Vocês grandes subiram, hein? Sube mesmo, a gente recebe 500, 15 mil escuros, não? amor? Acho que sim. Ah, Mas sério? para que tudo que custa toma, nada que fica aí. Pô, paga aquele lá, NPS, muita coisa show. Ok. Uma coisa avalia agora, faz aquela comparação ali. O único taxa, por exemplo, preço de universidade, escola, ser mais que aquele valor lá. Num país único, salário mínimo é 15 mil escuros, o único taxa propinas de universidade muito mais que aquela. Aquele dia, numa entrevista, não entrevista não, tipo, na telejornal, uma senhora, mas, tipo, uma taxa de alunos a desistir de universidades, mas já aumenta. Claro que aumenta. Imagina, por exemplo, Tarrafal é uma zona longe de capital. Imagina alunos, aluno, sai de Tarrafal para estudar na praia. Imagina se que tem família lá. Ele tem que estudar, por exemplo, de cedo para trabalhar de tarde, até período de noite. Na hora tá lista para morrer, que a taxa de tempo de estudar tchau. Imagina salário de 15 mil escudos, salário mínimo. Acho que é 13, para mim nunca sabe se é aumentado. Se é grande aumento. Ah, bom, 15 mil escudos. Imagina se eu tenho família para apoiar. Não pode falar, mas onde se vê é 9 mil escudos. Já resta tal. Imagina o que você está fazendo com tal. Botei comida. Imagina se ficar na residência. Botei residência para cá até chiga. Aí eu acabo julga. Depois quando a família não estuda, vamos dizer, estuda de graça, sabe? Não estuda para usar bolsa, para média, para ir lá na alto. E se cada ele Cabo Verde, nós tenta em outro país, e nós bem, nós bem, nós bem, nós bem dá contributo, nós país, bom, nosso país caça grande coisa. Se nós tudo não abandona Cabo Verde, Cabo Verde tá fica morto, peixe seco, nada que tá muda. Vou falar num assunto que eu queria perguntar, bom. Hoje tem tinha pessoas que têm tá saindo desse terra, para bastura, outros para trabalho. E, mas o que disso? Foi um de que tem aquele plano também de sair dessa terra e de milhas, ou você fica ali ainda? Que fica ainda, que fica ali, filho. Já sabe onde que ele corre o ali. Tem um ponto positivo, tem um ponto negativo. Ponto positivo é que 15 mil escuros salário mínimo lá, salário mínimo naqueles países estrangeiros que o ministro está bem, um obita falado, mas 70 mil para riba, se que um obita falado, se não estiver enganado, nos corrija no comentário, ok? E esta sei, para as ouvir melhores condições para suas família, mesmo que a maioria que sair para pastura, ok? Dinheiro, mano, cheque. Maiores empreendedores da Cabo Verde que você, maioria de maiores empreendedores da Cabo Verde que estuda, rapaz, você sabe? Kes ki es ta, ki es ta fla entre aspas, bendedoris, já sabes, dja nhos sabe. Imajina, un parti go ka ta da txeu dizenvolvimentu pa país pamodi minis ka ta kaba di studa, otus, maioria ka ta retorna pa ba vive la. Kabu Verdi ta fika sen trabadjadoris. Ou seja, kel kuza la é un asuntu subjetivu dimás. Alvês N ta fla ma é eradu, alvês N ta fla ma nau. Ka nu julga. Sô minis ki sai, ki es intende pamodi ki pamodi Kabu Verdi ka ten oportunidadis, Kabu Verdi ka ten trabadju pa jovens. Es ten ki ba djobe la fora, la fora sta. Bu ta atxa ma un téra modi nos ka ten oportunidadi? Pamodi? Kabu Verdi ka ten oportunidadi. Pensa. Bu ta atxa ma un téra ma nos, undi ki ten pesoas ta sai di ses téra ta ben fika li. Tipo, bu ta oia ora ku é xinezis ta, ta kria negósius li, portugueses ten várius negósiu li. Yo, problema, Anilton, dja entra naquele assunto lá. Espanhóis Aí ten é várius hotéis. bastante. Hã? Aí é bastante privilegiado para eles bem. Ah, é? Yeah. Como Cabo assim? Verde, Cabo Verde independência que eles ganham porque você. Cabo Verde é independente, Cabo Verde tem dependido de muito país assim. Gosta de chinês que quebra uma loja. Na menos um mês eu acho chinês com loja aberta. Mas vai falar um cabo verdeano para um cabo verde para criar uma loja. Burocracia. Eles tomam dinheiro que não é fim, não nada de pôr na loja. E que lá, não tem medo, não está afrontado no nosso país ali, é que à toa. Yeah. Se deu um mês como presidente ou governante que tem mais poder em termos de, de governança na Cabo Verde, Kuzê ku ta fazeba? 1, Pa N fla nhos ma ka ta mudaba nada. Kabu Verdi des mês trabadjadu ki un mês ka txiga nen pa tapa denti Kabu Verdi. Xê. Ka txiga. Apenas N tomaba disizon y kuandu N saíba N ta spera ma es ka ta baba sa ma es ka ta bai sabota nha disizon pamodi nha disizon sa ben seba top. Uns pode gosta, un pode ka gosta, pode na mundu é si. Ô pon pon keju keju, si bu kurti bu kurti, si ka kurti problema di bo. Nton é isu, ka ta mudaba pode fla kuazi nada pamodi Kabu Verdi mes trabadjadu pa anus ti ki muda. Un mes ka txiga, 30 dia é poku. Un múzika ki ta alegra-u, Jair? Múzika ki ta ki ta alegra-m? Múzika ki ta alegra-m? Atualmenti, N gosta di múzikas antigus ku txipô. Ku txipô não, ka ku txipô. Tipo funaná, N gosta di funaná. Ya, N gosta di múzika agitadu, ku ta badja, ku ta alegra. N gosta di múzika tristi tanbe pa N odja na nhas momentus di izolamento, ya. Bu ta txora, Jair? Ya, mi ta txora más ki tudu mundu. Kuandu foi últimu bes ki bu txora i pamodi? Últimu bes ki N txora, Stress. Ah, N tinha dos testi na kel dia, N txora di stress pamodi nervan, pamodi ku matéria fika ta entra na kasa. Ten kes, ten dias ki ka ta bai, ten dia ku ta sta esgotadu psikolojikamenti, na korpu, tudu. Imajina, bo ki é un alunu di kuadru d'óra, bu ta pasa pa isu, kisá di kel alunu ki si kalhar ka ten bon dizenvolvimentu en termus asi sima bo. Mo ke staba? Mo ke ta sta? E, e kel ago. Ou é ke sa ta importa? Ou ten kes alunu ki ka ta Não, importa? tipo, a mi ta fla, maioria di kes alunus ki ta nota baxu, ka ta txora, ka ta importa. Bo ta imajina, bo ta odja alunu interesadu, gosi li ta reprova. É txoru, ta dizanima. Ma bo ta odja alunu ta reprova, ta txora, na Kabu Verdi? Uma sabi, N ka pasa, mo. I, tipo, kuza normal pa es. Tipo, eh, olha como sou doidinha, N ka pasa. Es ka ta mundo importa. Ami ta da nervu pa ken ka ta konporta ku skola. Skola Kabu Verdi nunka ta gasta txeu. Hum. Algun tema ki bu pensa faze na, na, na bus produson di vídiu ki inda bu ka faze pamodi bu ten reseiu di feedback? Izisti? Acho ki si N faze. Ah, sobri pulítika. Mi nunka pui nun pulítika na nhas vídius ti oxi. N ka kre pui mesmu. Pamodi? N ka kre faze nada ku pulítika. Kabu Verdi es ka ta intende algen. N ka pode ben puse, N inda sta menor pa mi entra na kel vida la. N ten 17 anu inda. Pulítika, N ka mutu gosta di pulítika, é stresanti. Nunka N ka ta entra na mundu di pulítika. Nunka. Nunka? Gosta. Nunka. Pa un jovem ki staba xintadu na parlamentu juvenil, kuzê ku ba fase la nton, si bu ka ten interesi pa Nau, pulítika? ami N tinha, kel é un kuza, ami N tinha nha kuza di falaba, mas mundu di pulítika N ka ta entraba. N ka ta entraba na mundu di pulítika. N ten nhas, N ten nhas motivus. Ten bus motivus. N ten nhas motivus. Ki país ki sta na bu planu di di bai asi? Yo, pa ke ki N odja Kanadá é lindu, yo. N ten vontadi di ba Kanadá, ya. Pa bai studa ou pa bai vive? N kre ba studa na Kanadá mesmu. Ou Estados Unidos. Algun país ku dezenvolvimentu, ku bon idukason, ku bon taxa di, ya, kes senas la. Ku dinheru tanbe, ku bon saláriu minimu, pabia N ka kre pasa fomi. Ku dinheru. Saláriu 13 kontu bu ka kre? 13 kontu. Yo, não, 13 conto é pouco. Cabo Verde meste melhora na sobre aquela. Como que é pouco? 13 conto é pouco, pouco demais. 13 conto cada. Não, a mim mim gosta de luxo. Eu, a minha pobre, mas minha pobre chique, a mim gosta de luxo assim, você entende? Mim gosta de sair, pão, gasta dinheiro. 13 conto, imagina se virar com 13 conto, tá doendo a cabeça. Mas tem que aumenta, não, não, tem que aumentar. Jason, você é um país onde que a maioria de criança ou de filho, ele é criado por um mãe e na ausência de chover de pai. Como que botou isso? Tem partes que pai tá sei para de vida melhor em outros países. E tem parte, maioria de países que te assume é ser abusado, é que tem responsabilidade. Não fala no parlamento sobre irresponsabilidade parental, que a maioria de pais está deixa filho. E também um conselho para mulher, eu sabe direito, mas direito que eu fiquei pai, que eu sabe tem filho com para morrer. Nesse pai eu sinto que fixe. A mim por acaso nunca deixei de Israel para morrer. Nunca tem tempo. A mim não está direito. Nunca está passando sem nenhum. Mas isso. Eles me se tomam vergonha na rosto para escolher esses filhos. Mas se ostenta na rede social, mas e tal, tal, mas filho, eles nem se tá ligando menino. Para que eu faço? Na hora eu faço, ninguém te lembra de consequências. É hora, sabe? É hora de vapo, vapo. Menino também, cuida de menino por menino, não tem necessidade, ok? Se está algum alguém que deixa esse filho na Cabo Verde, ou se deixa esse filho à toa, como é para cuida, toma vergonha na rosto, tá bom grande. E bom, sendo a única criança ou pessoa que, que está naquelas condições lá, de ter um pai, se calhar, ausente, você sente alguma necessidade, você sente algum trauma, você sente algum desafio estando nessa situação ali? Desde pequeno eu tenho muito de gosto, que a favor, não tem tempo. Não. Eu blinda naquele ponto lá? Não se será pai para nada. Coisa que eu sempre fazer, coisa que eu sempre agrega na minha vida. E é que eu sou mim, eu tenho X filhos, eu que eu nenhum, amigo. Me caso mais um, não tenho muito para consolar. Por acaso, quando eu sou bom, talentosos, que a cena, não estou fazendo um sprint, e eu acho que nunca me enganaste. E bom, sem saber ser, a mim saber ser o melhor pai do mundo, é mim. A mim, ok? Qual que é perfil de um pai que é para ser o melhor pai do mundo? Coisa que tem que ser, coisa que tem que atitude que tem que ter? Ausente, meio termo, talvez sobre aquela coisa de imigração, ausente talvez que tá mas que tá custa nada para buchoma, para buchoma, para filho, para bu ponta mo que está. Não ajuda o filho com bens financeiros e também bens talvez menino também se não suporte emocional de pais. Pais na Cabo Verde, sou bruto. Gosto de país outro país. Minha filha, uma coisa que eu tenho. Passa direito, tudo só passa direito. Yeah, vai de Cabo Verde. Vocês estão na frente, com uma bafatada aquela hora. Sou puta, mas se muda aquela maneira de cuidar de menino. Esse menino tá cuida, tá cria, se mas e também de geração em geração. Bruto, bruto, bruto. Yeah. Então, você entende, mas em termos de educação, mas Cabo Verdeano, forma de educar, mexeu agressivo. Mexeu agressivo. Uhum, mas tá, então, te condiciona como aquele desenvolvimento daquela pessoa ou daquela criança uh, que também ser futuramente. Uhum. Menino também ser igual que o peixe, também ser traumatizado que usa lá. Tá tentando, tipo, um coxo muito homem hoje em dia que tá dá tipo sopa assim, só para morrer esse pai, ensinando tem que ser assim. Yeah. Botou já homem na Cabo Verde tá chora pouco, até na morte, botou já lá, quase explode. E por isso que na Cabo Verde homem tá morre mais fácil que mulher. Yeah. O mulher homem tá aguenta muita coisa que a sociedade tá pula. Mas homem que tem que fazer aquilo, mas não tem que fazer aquilo lá, que ó, que também tá também doido mesmo, a cabeça tá explode. Que tá aguenta tanta pressão. Te preocupou horas que boa geração desse tipo, de tipo, imagina agora ali, um filho de uma menina que tá está na live, tá sei só com coisas que para boa é que é legal, é que é direito. Aquele filho disse ele, como que tá ser. Hã? Imagina, tem uma mulher, está na live, e tem um filho, mas está na, por exemplo, está na internet, de forma bandejada, que tem uma postura, digamos, ideal, que você considera, se calhar, ideal. Que exemplo que tem para aquela criança? Eu que tenho exemplo de nada. E como que deve ser aquela criança futuramente? Aquela criança, 99% pode ser igual a si mãe. 99%, mais provável de ser igual a si mãe. Ou pior. Então, de forma, a nossa geração sem decadência em termos daquilo que é valores, que não tá, por exemplo, que não é para trás. Horas que boa já que as gente, por exemplo, de antigo, mulher, por exemplo, tá viste um saia pé. Você entende? Às vezes para baixo tem mais outro saiote, tem muita coisa por trás. E horas que hoje, hoje, eu para nós internet, eu estou a exposição, sobretudo na Instagram, porque o próprio Instagram ta populariza isu, óki mudjer tene ménus tisidu, es ta dexa más vizível pa más públiku. Isu ka ta preokupa-u en termus di di nada ô ta atxa super saudável isu? Não, ka ta atxa tipo super saudável é un palavra forti. E un omi ta fladu ma mudjer ta bisti ropa kurtu pamodi pa es xinti más autokonfianti. Ya, izatu, mas minis alvês minis ta bisti algun tisidu ki ta mostra parti di ses korpu. Bu ta bai la na Insta di un pesoa digital influencer, entri aspas, blogeira, el ta tene un bistidu, pur izénplu, ta tene si 800 mil like i tal. Bu ta odja un fotu di bikini, bu ta atxa monti like. Kel-la é korpu ki sta bini, kel-la é un pornografia gourmet. Tipo, algen ka sta la pa kontiúdu ku sta mostra, pa good vibes ku sta mostra, no. El sta bai la pa bu korpu. Alvês bu sta, bu ta kaba pa, bu gosta, bu gosta dimás, alvês bu sta kaba pa bende bu korpu di un manera, ya, gaiatu. I mo ku ta lida ku es situason, es jerason ki na sertu pontu, sima ta fala, e pode torna tóksiku? Nos jerason pode torna tóksiku? Nos jerason é tóksiku, fidju, i nu sta dentu del propi, ami é más un. Dekadênsia! Então bu sta kontribui pa isso ou kre Não, mi ka kre kontribui, ami sa fazi, tipo, N sta vive sima alvin ta xinti ma nu sta na mesmu linha. Não, dexa nu vive time, querido, dja nu sta bom di, dja sta bom di stress. Nós nu ten ki vive life, si bu intende. Nos é di 2000, nu ka é nhas kolega, bo é di 1900 e tal. Bo é di 2000, né? Sim, 2006, gen, N ten 17 anu, ok? Então, então es gerason 2000, uh, horas ki bo odjal, hoje, sima es sta li, Di 2000 anu mo ki ta sta? Pior. Si mudadu, ma acho ki ka sta muda não. Di manera ki nu sta bai li, nu tene pipoquinha na poder. Pipoki! Abafa. Txê, si ti ki anu ku ta vive bo? Hum? Ti ki anu ku ta vive? Ami, dja N fla, mi ka ka sta kes bedju ki sta ben kudadu del. Oki, N txiga nha momentu di ora pa more. Pa mi entradu fala ki sta la, não, favor, kredu, ta invadi nha privasidadi bedjal. Não! Ó, ki N sta na kuazi pa morre, pa ma, pa morre. Não, ya, é isu. Então, kre, o ka kre txega fase undi ki pessoas, ta depende di pessoas pa, Kuzê ku faze? Ombrada. Bu ka ta da ombrada, kontinua. Então, bu ka kre txega kel idadi undi ki pessoas ta troka fralda, certo? Não, ka kre txiga. Si kel momentu dja, Jailson dja bai, pá! Ma N ti morre, N ten ki dexa un marka na kel país li. Ki marka ku kre dexa antis di Ami N sai, N kre fase algun kusa ki N ta fika konxidu pa senpri. Ki N ta dadu na skola, ki nha rostu ta pudu na munti kopu, ma mi N gosta parse, so ki morre tanbe N kre parse tambi. Ei, i kazu sta un algen kre faze ominaji ku nha rostu, pa fase nkuantu sai pa N pudi ue, pamodi ki N morre. So si mi pega nho na piskosu pa mata nhos, pa N leba nhos tanbe. Dja N avisa nhos. Kauverdianu é so falsu, ka txeu, maioria. Bo é kes pesoa di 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 bu zona ki é más popular, sertu? Ki ten más sigidoris. Yeah. Bu ta xinti isu ou é realidadi isu? Ki ten más sigidoris é mi, ma más famozu acho ki ka mi não. Nka sei. E ken ki é más famozu di bu zona? Nha zona ten dos karas, nha zona ten dos famozus, mi ku Djilu di Djinha. Yeah. Salineru, kantu algen ki ten? Ami sai, nunka N txiga di pergunta kantu algen ki ten na Salineru. Kantu porku ki ten? Un militar si bu txiga. Klaru e! Ka mintira no, Ten más porku ki algen? Sim, klaru ki ten más porku. Ah. Acho ki sim, N ka sabe. Ten, acho ki ten más porku ki algen sim. Si ki presiza tu fla antis, ta bu na problema. Guerra bi la Salineru, manhã juro, mais da manhã fala de Salineru, ma kantu ki N bai tudu mundu ta djoben ku nha rostu, kridu, senpri N pasa mal. Ma, enfin. Fali ben ou fali mau, mas fali di min. Ok, então positivamente fala di bu zona, faze publicidade pa bu zona, bu ten um minuto. Bom dia, boa tardi, boa noiti, gentis. Nhos ba Salineru pamodi Salineru é un zona top, é un zona kalmu, tene muntu txon. Si bu meste di un txon pa faze algun investimentu, pa faze algun negósiu, sta muntu txon la, bu pode bai kontatu ku algen ki sta bende-u txon. La tanbe ten txeu terenu fértil, ten rubera, es tenpu li sta na mangi, si bu meste mangas, alguns produtus di agrikultura bu ta atxa la. I tanbe óki bu bai bu ten kudadu pamodi ten un xis pesoas tanbe ki ta fala na vida di algen dimás. Ok? Ten ladu bon i tanbe ten ladu ruin. Salineru pa ke ki sabi entra, sabi sai. Kualker algen atoa, ka bu bai. Ok, Salineru vibes. Boa. I un múzika ki bu sinpri gosta pa bu kanta, sabendu ki bu é ka kantor, ki bu ta konsigi kantaba di forma linear, dretu, duranti un minutu. Linear? I. Eu oh menina se bu abre o portão Ei menina se bu abre o portão Eu oh menina se bu abre o portão Ei menina se bu abre o portão Portão di bu garaji. N ta mete nha karu la dentu Porton di bu garaji Mi N ta mete nha karu la dentu Bu porton ta parse-m pertadu Mas ami, ami é bon na manobra Bu porton ta parse-m pertadu Mas ami, ami é bon na manobra Aham, ben más pa li Aham, ben más pa li Bu kurti? Aham, Bu gosta? sta la Sempri nu foi kantor. Nada ka muda. Ai, abo kel música li, bu ta recorda li quando ki bu txiga na bo e kal ki é bu tipo kal ki é bu reação quando bu obi es música li? Yo, mi ka sabe ki noti nen ka intende. É. Depois ki mi kria ki mi começa a processa. É? Mi pensa, a, a bu potão, bu potão é pique, não mal. Depois que eu que começa a criar menina, só ok, que eu tenho mente poluída. É potão pobre de garagem. Ai, ai, tranka fulha fla, tranka-s fulhas. Ramedi di konué, tranka-s, tranka-s fulhas. Bu atxa ma e traze un bon termu, un bon tema? Sta bon, N ka ta julga-l. Na mumentu konu sta txeu, ô ku pudu konu, bu fase mesmu kusa, algen ta paga kusa na mesmu intensidadi. Má si bu ka fika ta un vagabundu ta mera ropa, ma ta ka sta na moda. E fase bon son go. Ih, esse Bo, Jailson, bo é do tipo ki ta preserva un relacionamento, por exemplo, sério, certo, seguro, ou bo bu ta atxa ma bo é más pa kel ladu más liberal, más descontra, sem regras, assim, tipo? Ami N ta kurti un relacionamento sério e nunka N entra na un relacionamento pamodi N atxa ma N ka sta preparadu e tanbe N ka atxa un algen certu pa mi. E pur isu, N pode até fla na boka di pega, di pega, di pega, mas N gosta tipo di ten un algen pa nu sta nos dos, pa nu ten tipo nos burokrasia si, pa nu vive juntu. Ka tudu óra sta ku un algen, sta ku algen, N ta atxa ki kusa la no sa interesa. Ya. E kal ki éra algen sértu pa Jailson, ki ta konpletaba bo? Ki ta konpletaba mi, ki ta trazeba kel spésia ki ka falta, ki falta! Ya. Sin. Undi ki sta kel algen? Inda N ka sabe. Universu, faxi ku el pamodi N sta kuazi pa móre. Algen sa morre faxi. Mi nka N kre morre, mas pa N vive un amor si, un amor leve, un amor dosi. Pa N xona. Dja pon Xona na mi djo morra. Mi N gosta di bo sin, ma N ka pode fika ku bo. É injustu, N ten nha konpromisu. N ka pode fika ku bo. Por favor, intende. Intende. Djo pasa pa kel situason la, Jason, algun bes? Bu xinti tipo atraídu pa un algen, mas ki Kada. politicamente kuretu nhos ka podia fika djuntu. Dja da. Kontise? Kontise sin. É? Mo krias? É. Bu ka txora não? N txora un bes go. É? Pô, N ka, N ka mutu di txora, ma tive un dia ku kel ansiedadi el go larga buzansa, bu intende? N tinha nha musga triste tambi Cê vai pra sempre estar em mim Nton txora Ai gente Kada kada N ka sen lamenta un kusa ki ya pasa sertu Sta mutu algen na mundu 8 bilhon Se tu un algen sertu ta ben Tem mas, N kai diabu Ta fala ma tem mas mudjer ki omi na mundu É si mé? Ou é... Mudjer sa ka mata omi Perigosa Su mintira brincadeira Ma é si mé Perigosas Undi ku ta xinti más ben? Na, na meiu di omis ou na meiu di mudjer? Kila ki pergunta? Tipo, mi por exemplo, quando ta sta na skola, na, na, na liceu, minhas maioria di colegas era, era mudjer. É. Staba más na meiu di, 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 di minis, di mudjeris si. Ami também. Ami também também. N ten más amigas do ki amigos. Na skola bo é si também, bu ta sta más Yeah, mi colegado nka ku mi nka si meninas? juga bola. Mi nka ta sta na rua ti sima rapaz ta sta. Mi nka sta fuma ganza ntu kos. Ami kes kusa la N pode fla ma N ka ta fase. Yeah. Nton mi nka sta fika ntu kos pa es ka fika tipo pa fladu si. Nton N ta N ta sta más ntu ku N ten más amigas du ki amigus go. Por Yeah, acaso. mi também, na, na liceu houve época que era assim, houve época que também que era mais rapaz, assim. Ah, e bom, menos que o homem é ser humano, mas nunca tem maldade com nenhum sexo, você entende? Mas é livre para estar junto com pessoas assim. Mas a sociedade vai estar julgando pa, pa, pa isso, pa nosso posicionamento, pa nossa escolha, txeu bes, cá. E bom, e bom que tu olha isso, Jailson, hoje, na Cabo Verde, bu ta entende ma Cabo Verde sta mais livre em termos de entende isso, ou bu ta atxa ma tem certas limitações de bu assume certos uh, personalidade que bu tem? Não, Cabo Verdeano. Por acaso, que eu já me evolui um costa sobre isso, go. Uhum. Tipo, homens que ficam junto com mulher, que etc, fica tá falando bicha, que cenas lá. Mas você fica no que que eu crê. Vou obrigado sendo com mulher para morrer. Imagina se esse cara está partilha algo interessante que você crê. Tudo alguém é livre para relacionar o que que crê. Pode ser no que que crê. Pa e beja ke ke kre. Nton, nhos aseita. Sen burokrasia txeu. Algen sta mau faxi sima N fla nhos. Kau sta mau. Nu ta móre moku. Bu ka pode pasa vontadi. Si pasa vontadi, yo la na txon. Yeah. Pessoal, esse meu raporto hoje no tive ali com o Jailson e mim estive numa postura meio assim, filingaro, mais direto, sem puxa tcheu. Uh, mas Jailson soube uh, defende, ataca, contra-ataca de forma correta. Tá parecia um jovem super inteligente, mas é cá fraco não. 17 anos, mas rapacinho ali. Anilton, ó ku ta edita kel vídeo li, pun kes parti ki sta gostoso, lindo, maravilhoso. Pa yeah. meninas di casa poder odja lindo. Meninas, un kusa gosto, nhos curti nha companhia li, nhos dexa like e nhos manda kel alguém ki nhos sabe ma konxen e gosta di mi pa odja kel vídeo li tambi, ok? Yeah, só ki não é fali na fim, e dificilmente chega kes alguém ali fim, às Es ta txiga sin. Agora ka txiga. Nos lindo li sin, es ka ta txiga propi. Es ka ta txiga. Yo, foi um certo mente certado e certamente feliz estar com bo nesse programa. Pode ser, já desejava isso e tinha que acontecer hoje. Então, desejo tudo felicidade mundo. Uh, a medida de bu desejo, nunca desejou demais, porque às vezes o boca pode Kol. Você entende? N ta deseja kel ki bu pode kol. Não, pode ser, pode manda bem. Ah? Pode ser, pode manda bem. Nunca ka txiga num algen ku el logo me un areia dimas pa bu kamion? E não, sempre n atxa ma mi areia dimas pa se kamion. Ah. Kel ki ma ki n papia, ma é akont é Ma foi isso. kamion dimas pa se areia? Yeah, yeah. Mi é kamion dimas pa se areia. Yeah, é isso, está tudo bem. Pessoal, é isso. Jailson com nós. Já não sabe qual é. Nós gente sabe lá na casa. Nós partilha esse vídeo. A mim quer falar uma coisa ali para também. Alguma coisa que nunca perguntou que eu que eu queria falar, que eu queria falar. Não, não quero falar uma coisa para também. Meninas, uma declaração para Nilton. Música emocionante. Tcharam! Gente, Anilton é um rapaz teu top, teu proativo, então acompanha ele desde sempre. Eu fui uma das primeiras pessoas que, tipo, apoiando, tipo, com ideias para vídeos. Mandava, antes, tipo, não tinha nem 100 e tal seguidores. Manda ele vídeo para analisar ele, como que está. Era um X ideias, desde aquele tempo, não fica brother. E com fé na mim, mesmo na pouca condição que tinha, por isso que me tinha rato para ele. Que ele estaria, me não sei se caça. Ou seja, dentro do caminho, então, Tudo pago. Levi, ou não, tudo pago, café não precisa de sempre não brilha. Então, pessoal, gostaria demais. É um rapaz, é representante de Tarrafal, todo mundo gosta dele, todo mundo conhece ele. Então, deseja só sucessos na boa vida, na boa carreira, para ver mais dinheiro que tipo a menina então, é rico, gente. Nós Ganhas é bem rico, nisso. Nós é rico. Somos ricos. Então, meninas, que que gosta de Nilton é calgão. Tudo é Que que gosta condições. de mim. Então, mas ele põe, eu sou um coche chato. Mas é isso. Oh, não. Pessoal, é assim, eu ser feliz e eu ser rico. Ah, pobreza é uma escolha. E minha que escolhe ele. Eu sei de estar que eu está, mas que sabe, para nós, nós muda. Você entende? O sofá pode ser um péssimo vício, e te acomodou. Às vezes eu prefiro um precipício para fazer um voa. Você entende? Porque, se pouco imagina o xinta no sofá, mas que a carreira só sabe. Mas você lá, tu continua lá. Mas se o cair dele, às vezes eu um passo à frente, você ser melhor que aquele que gostava. Yeah, tem que cair para lá, banta. Nunca vou cair para cair para ficar lapiro na chão. Lapiro na boa menina. Lapiro na boa menina. Ela piro na boa menina. Ela piro na boa menina. A mista la piro na boa. Ela piro na boa menina. Ei, ela piro na boa menina. Outro passo que muda. Ela piro na boa. Ela piro na boa. Be. Be. Ah, bom, moço. Sempre nunca fim do programa direto.